Khotso bana ba papa, khotso batho ba ratwa ke ntate Modimo. Ke Gogo Manzini ka Zontere ka Sebokeng. O ska lebala bana ba papa ho share comment ya hi, ya subscribe le like e bo ntsha le morao. Molaetsa o ke tlang ka ona letsatsi la ka tsheko ke a cry cannot be silent. Sello se ka se o ka sille wa llela tidimalong. O tlamehile ha o lla ho utlwahale hore wa lla. Ke batla ho bua ka motho mong ka hara Bibele. Lentswe la rona re le thola mo Isaiah 38. Ka leleme la Setswana ke Jesaya 38:1-5. Ke rata ho bua ka motho ona ka lebaka la hore motho ona ke yena kileng a khona ho lla. Allah a hoeletsa ho ntate Modimo. Ke ka mo ke buang mantswe a hore ha hona pain e leng hore o le ka hara yona wa nyaka hore wena o llele ka hare e tlo qeta ngwana morena. Ka tsheko re na le batho ba tsamayang ba ikhwahetsa. Utlwa monna Jesaya o reng ha bua le motho moprofeta o fitla ho yena wa mo jwetsa hore tlasa bolotse bona ba hao ha ho sana pholo ho fedile ka wena o wa shwa. Mamelang bana ba papa ya re hasno priester a mo bolella mantswe ao a tsamaya a shala yena monna Hezekia sheba leboteng anko go ithuta nna le wena go sheba leboteng ka hara dipeini tse re fetang ka ra tsona. Anke nna le wena go ithuta hore ka hara botlhoko o thole batho ba o tla o llelang ho bona. Ke hopola ka le leng la matsatsi ha ntse ke tsamaiswa ka hare ha leeto le ne ke sa le utlwisisi hore ya ka pitso ke jwang. Utlwa ha ke kopana le ditaba tsa ko teng ka ya ka lla ka hare ha batho ba ne ba le pele yaka hobane ke ne ke le ngwana ebile le batsadi ba sampatle ka ilolla. That's why ke batla ho tla ka molaetsa hore o ka ke wa llela sephiring sa hao fela ke hore o sheba leboteng o hopotsa ntate Modimo hore hopola botle bo ke bo entseng le tse santsane ke tla di etsa ka hara lefatshe. Ya re ha seno ntate Modimo utlwa thapelo e utlwa o re a re merapelo ya hao ke utlwile a mmisetsa ditaba tsa hore Modimo o re merapelo ya hao o utlwile ebile o tla wokeletsa ditshiu tsa o phela ka hare ha sello sa hao ngwaneso. Tsamaya o tseba fela ha o rapela o bane le tumelo fela ya hore ntate Modimo ka hara sello se o utlwile. O emetse fela nako yo phasa hore tsotletse di tletle di etsahale ho ya ka mo yena a boletseng ka teng hore ke tla o okelletsa ebile ke tla o lwantshetsa le ba o lwantshang. Tate Modimo a yo retsa hantle, tate Modimo a yo rapesa ka matla. Bana ba papa tseba hore ka hara sello sa hao o ithute hore o ska thola. Bua le ba bang ba o bonang hore bana ke a kgona ho bua le bona. O ska batla ho bua le motho ya tla tshehisang ka sello sa hao. Modimo a yo retsa hantle ka Kriste morena ya re fa dijolo tse di aparang. Amen.